Rashid kökem osu şaңырақтың нұры болсын. Хадиша осы шаңырақтың гүлі болсын. 20 жылдан кейін екеуінің 70 бай деген ұлы болсын дегендер шығар. Біздің Рашид көкем 100-ге келсін дегендер шапалақ ұрсыншы. Хадиша 99-ға келсін дегендер шапалақ ұрсыншы. Неғып 99 деп адам білесіз бе Рашид көке? Өткені бір жыл хотя бы нормальный жасасаңызшы. Рахмет. Күйеуді пайғамбар сыйлаған дейді. Осы әулеттің екі күйеу баласы бар екен. Жабайлар, жұбайларыңыз мен ортамызға келіңіздер. Әдемі көйлектерді киіп алғандар, үндемей жүріп, чөтке жігітке тиіп алғандар келіңіздер. Молодец. Рахмет. Өткені бұл күйеу балдардың кім екенін айтып өтейін сіздерге. Мынау Ташкенттің қыздарын пұлы жеткендер алады. Бостандықтың қыздарын қолы жеткендер алады. Северный маяк айтпозымның қыздарын дұғы жеткендер алады. Енді қабаумайсыздар, тояна көп бергендер көп сөйлейді, жездеріміздің тағы да айтатын тілегі бар екен. Қалғандар бір ауыздан қосыламыз, ренжуі жоқ. Нима болса шу болсын, ikki yoshini birinchi farzandi manga o'xshagan krasavchik o'g'il bo'lsin deganlar qarsa aytib. Sol besik to'yda birinchisi bola bo'lsa tegin kelim, qiz bo'lsa aqsha kelim. Qapala! Qo'shib ber! Happy birthday to you! Rahmet!